Стыр Уӕлахизы 74 азы боны цытӕн ӕхсӕзӕм майы изӕры ӕхсӕз сахатыл киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцӕудзӕн бӕрӕгбонон концерт «Великой Победе посвящается». Зындгонд зарӕггӕнӕг Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Надежда Крыгина ӕмӕ ансамбль «Русский берег»-ы хайадисттӕй. Мадзал сорганизаци кодтой нӕ республикӕйы культурӕйы министрад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Россотрудничествойы минӕварады координацион совет. Знаю, с любовью ты к изголовью прячешь платок дорогой. Надежда Крыгина йе сфӕлдыстадон фӕндаг райдыдта 1995 азы. Архайдта Осиповы номыл адӕмон музыкалон инструментты оркестримӕ. Зындгонд зарӕггӕнӕг гастрольты уыд бирӕ горӕтты, куыд Уӕрӕсейы Федерацийы, афтӕ фӕсарӕнты дӕр. Фӕстӕдӕр ӕм фӕзынд сӕрмагонд музыкалон къорд саразыны хъуыды. Афтӕмӕй 1997 азы арӕзт ӕрцыд ансамбль «Русский берег». Уыдонӕн сӕ репертуары ис лирикон, нырыккон эстрадон ӕмӕ ӕндӕр зарджытӕ. Иудзырдӕй, уырыссаг адӕмон сфӕлдыстад уарзджытӕ хорз зонгӕ сты Надежда Крыгинайы репертуаримӕ. Паутиночка за мною тянется, я всех забуду, лишь он останется. Дызӕрдыггаг нӕу, нӕ музыкалон аивадуарзджытыл ацы коллективы концерт кӕй ныууадздзӕн хорз тӕлмӕнтӕ. Концертмӕ билеттӕ балхӕнӕн уыдзӕн фӕндзӕм маймӕ. Островскийы уынгыл ӕфтӕсӕм хӕдзары зонад ӕмӕ культурӕйы уӕрӕсейаг центры бӕстыхайы. Гобозты Агуындӕ Тъехты Диана, информацион рауагъд абон.